Hello, everybody. Hello, hello, hello. Good morning, good afternoon, wherever you are watching me from, guys. This Vera TV program in the, okay, it's too long. Okay. This Vera TV program in the building, guys. So I greet you. Good morning, good afternoon, wherever you are watching me from, guys. How do I look, guys? You know, it's very looking beautiful. How do I look? You see that? How do I look, my people? So I get to get my time, my beautiful people. Happy Xmas in advance. On Friday now will be Christmas, guys. I greet you. How is the Christmas and New Year, guys? So yes, my beautiful people, I greet you and appreciate you a lot. This Vera TV program in the building. So that now, so my people, happy Christmas in advance and New Year. Yes, happy Merry Christmas. Merry Christmas to you all. No be happy Christmas. Merry Christmas. Anyway, all na still the same. Oh, sorry, guys. All na still the same. So Merry Christmas to you. I greet you this Vera TV program in the building. How do I look? So I look beautiful, right? I look beautiful. I look sweet. I look beautiful. So now, so my people, get to go get my time. Won't use my touch today. And please, this video is going to pursue the Enter House TV. And please, today is your first time. Please don't fail to subscribe to this channel. Vera, pursue the Enter House TV. Yes, this channel, this video is going to this channel. And what is my today message? My message is to Michael, the dinner girl, Michael and her sister, and the dinner girl. That is my message today, Onome. Onome, e get wetin me I do you? Because I wonder why e be say na una dey beat person, na una dey cry. And me wan come analyze this matter when e be say, okay, right now, una dey cause, una dey talk. My own matter now, I wan talk. So, okay, when I come, as una know my beautiful people, I come tell una one time say, the time when I start my hook up, they come for me. And me, I know say na them. 100% sure say no be another person. So when I still know, I no still too vex, so I still forget. But the insult, you are a single mother, you no dey shame, you no know you born your children for, all insult everywhere. So I come got to say, okay, let me relax. I no worry. And then I get continue to dey insult me, dey throw word for me. That one wey say e dey Germany, this one that, by the way, you go say person call you na so I call you say mama, you dey craze o. You dey craze. You are a real liar. Lie go kill you. Because me, I no understand. If you dey lie, na so you dey do. Okay, now, this lady comot begin dey insult me. Carry fake account follow me. Dey insult me. Dey talk rubbish. So now you were the fake account. The fake account was three. Fake account was three. That two fake accounts, na boy boy. Yes, na boy boy. Then why the other fake account, whether Belly White, abi this woman take call am. That one so. The one wey say na boy boy elder sister. So that one, I saw that one still use this thing. Begin come dey talk rubbish. Cause, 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 cause. So now, now, no, crocro, so now, una come first find me trouble. Then when I come come for you, come dey cry. You like to bull people. You like to dey insult people. But when people come for you, they cry. When you dey talk, they dey na get about banana with but we are shower winch. You, your disgrace when one come and shebi juju when they do, don dey over o. I dey tell una for social media say juju, juju can never last. When you come to somewhere, use your real, even though na one view you get, appreciate God though, because juju must surely fall press una, all of una. Una many for social media wey dey use charm, wey dey put salt for man, wey dey use am take dey rub face. Wa ma mi mi. E yeru wa ya adele gboto na wey dey fall for ground like mango wey overripe. Mango, you wey dey talk, dey na get, make God punish you, say person no dey get view. You dey get view again. When you dey say na Davido, na people celebrity, God punish you, na your mama and your papa talk. No be because e go viral, no be make you carry am when you take get view. Make you sit down, do your own normal topic, whether you go get view. When you dey do prank, when you no start prank, when you dey do, make God punish you. You dey get, you, shebi you fun so you dey get view. But now, prank when you dey do, now you dey get view again. I be say people no get, you dey craze. When they say people no get view, na view, na dem dey find. No, na you no dey find view. When you sit down yesterday, why you not tell your mama not throw mouth give this woman? You could have tell her not to throw mouth give this woman. Because anybody when you throw mouth give, when you curse, when no fit come outside, come talk, you na fool. So when he hear say you talk to her, now he come outside, come talk to you. As you talk yesterday, many people know say na me you dey talk to. Boy, boy, Ogun must kill you. You must die back. You must die. Ogun must buy you. You know why? You say that one wey dey Germany. I know say na me you dey talk to. And I don tell you, if you know say your papa and your mama born you well, na me go beat you. You got go for ni mo eje han. Everywhere na bata. Imega mo hia gbugwe mo hia te police wo hia ebe je han jo. For you to even temper. For you to even temper me. Mo mo eje han. If you say na lie, Vera dey lie. Just say, make we see each other. Na me wan beat you. Because if mama beat you, dem say mama go injure you. Mo hia gbo, I know how to beat handicap like you. Handicap, I know how to beat them. I tell you yesterday. You say you go kill person, you go buy person. Who you dey kill? Who you wan kill? See the useless ashawo wey dey put you for house wey be say at the end now, you don frustrate your life. Kind kind now you come dey drink, kind kind now na too come dey drink. I wan ask you a dey na girl. That your husband sister, that your boyfriend's elder sister wey dey Swiss, wey no dey shame ashawo. See man wey you deceive carry come abroad, e abandon you because he say you do ashawo, no dey marry ashawo. You see your life. You come go sit down with old shameless old oyibo. You, Onome, na Ogun go kill you. Agbon wey gbe ma we. For you to even start, follow outside and begin to be insulting your sister. Can't you see you are a disgrace? You are a disgrace to women. You be disgrace to women, to mother, shameless she goats, animals. So na too. Because say you na witch, boy boy na witch, they dey na get na witch. Na make una, all of una, una gang up. Witch, your boy boy thief. Your boy boy thief. You na witch. They dey na get na witch. They dey na get na ashawo. Na they dey na get thief, witch, ashawo. Your man na thief. Person give una account, una wan go hack the account, go dey pull money, abo una wan collect money wey dey inside. Una see una life. Disgrace must surely meet you a day again. You want dey tell say, I no go talk. Stop bragging. You can see my beautiful house everywhere. Before we renovate house, I always say we want renovate. Did you see me? I come on live video, begin call dey brag. I want do, we want go renovate now. I want buy light. I want buy the, change my curtain. I want buy this. I want buy new bed. I want buy new chair. I want buy new wardrobe, new kitchen things, children room. I want to. You hear for my mouth? You dey craze. You think you can deceive us? Show me what you have. A blem blem. You dey craze. Show us what you have. We don't need to talk in the man. So you take talk that time when mama bring motor come outside. And I be here, boy. This thing I want you buy na Benz. Because you hear say mama dey drive Benz. You say na Benz. So much you take talk. And when you take talk, so una buy Benz, una pack and keep. You never see this way they take dey see the Benz. You dey craze. Because now they laugh you now. Go and change your bed. If you need the receipt, I will give you. Brand new chaka, my wardrobe, I know how much. No be 500 you dey see for that wardrobe. No bell, no be my kitchen things. But 1,500. Shameless she goat. If I calculate what I buy inside last month, you piss for body. Money I spent for last month with early this month. You are very stupid. Don't come and say, we want to go new house, up and down. No. Do it and let us see. No need for you to come dey brag for us. Because you know you are not going to do it. All those one are jagan. Anytime they take the disgrace for social media, now you take they come say, eh, we want to do this, so we want to do that. No. When I come out last month, I only tell my fans that please, we are going to renovate. We want renovate our house. Yes, I show una paint, six paint. I be how many paints we buy. I can't show una the last one. I don throw away many cup. That is that to no real person. Mona stop fake life for social media. Because Mona no say I no paint house, I no renovate. Shebi I show una, I don throw away five. The one, the other one I can't show una. Say Mona say because it's small, the ones I do supply, me never throw away. Shebi I show una. Mona see say this house we paint am with white everywhere. We paint am with white. Okay, now I only tell my people that want to renovate. I no even tell them say I want buy new, brand new chair, brand new bed, brand new baby, everything for baby room, new wardrobe, everything new, rug new, my rug for parlor everywhere, go reach kitchen things, my bed, wardrobe new. Did I say it? No, because I know what I'm capable of. Because I know that renovate when I turn and say we want to renovate, we want paint. Many people say na lie, they lie na because of Bianca na im make me run. So after I true, when I say 1 week, 1 week plus, I no enter social media, not even Facebook or YouTube or page. When I true, shebi I show una that night. I show una everywhere till tomorrow. I see the show una. That is that to know reach somebody. You don't need to come and say we wan go up and down. Government money don baff. You dey craze. No need to talk and show us. Useless she go na so take deceive people. You no dey go anywhere. Oh. Document you no get, animal. Dey there dey fool yourself. Ashewo, you dey deny say you no do ashewo. No, you no do, na me do. No, you no do, na me. You for say na me do. You for say yes, Vera, na you do ashewo. You no do ashewo. 70,000 euro. When I dey tell una that, I say the thing again ashewo. 70,000 euro na you pay for a madam, Mama Fortune, Baba like be Mama Fortune wey no go die better. We carry you come abroad, make all the cost nuisance. May God punish una too. I no tell una say use her to total worth 70,000 euro. Don't ever come out one day cut and say he do ashawo. Then he will not be using indirect for our beautiful women, using indirect for our beautiful people. That's why they follow Gambia. That's why they follow Senegal. Useless pikin wey they carry they go. Where the papa? Useless pikin wey they carry they go. That Kevin, where papa? Where papa Kevin? Where papa Kevin? Bring it out. Now your grandma, now your husband, mama, now I pity. We no want disgrace una. So you dey talk one thing yesterday, say you no want mind the day girl. You dey craze. You no want mind Madam Gladys. You dey mad because you no get any evidence. All those one are jege. Shebi when your man come out yesterday, they say you want shoot person. Now I come outside because when I know you don't have my secret, when you have my own, I have your own. When you talk to me, I talk to you. Glad she don dey disgrace you. Now me, I not to mention her name because now me come for. She don dey disgrace you, say you be witch, you be this, you be that. Now bring her own. Stop saying I don't want to talk. I don't want to talk. You are a liar. But if na Lady T talk just now, you go wolo matter when you don't know ile, know ile because you be lie. Because you don't have anything to say. Because you don't really know anything to say. Now Gladys really get many things about you. Now she get things to tell you because as me tell so any pikin wey go say he mate dey beat her for outside. You come answer say why you not fight the person? But I go say my mama say make I not fight. My papa say make I not fight. Wey be say no be me first find trouble. Wey be say no be me first find trouble. You go come beat me, I no go beat you back, I no go knock you back. They come go ask, they come ask me, I dey cry, I dey go, I dey say why you not fight? I say now my mama say make you dey craze. Bring it out. Don't be rake. Now deceive. Now this thing you but want use pattern take deceive people. If you don't do finish one over, you go run enter Instagram. Why they for go Instagram? Then again, why are you going to Instagram? Stop going to Instagram. Hey, your nyash must come outside. Bukete magia we pa beno de work we mene vera. Iya zo bourgeois. Mega igbugwe we Germany now. Me they tell you now say me want beat you. They talk say you want beat Mama Gladys. Me they say I want beat you. Ani me kia gbugwe gbugwe izazawe. They mwe mi here every nana me here viola to bege. We me we okpa we Germany wa gbe o. Bring out your document. Bring out everything. Stop lying. Bring it out. Shameless she goat. They say I go be a if I beat you. No, me when I say I want beat you, why are you not talking to me? You carry fake paper. When you dey go, they tell that woman say we are going to court, we are going to court, we are going to court. Why you not come outside talk say you not send and say me not talk say we dey go court? No be you first use your mouth talk say we dey go court. You dey crazy. Do you think I look like who you can threaten when you be woman? Do you think say you go fit threaten me? I go come enter house. Even though na be 100 for social media, gbeluwa. You are so stupid, foolish, foolish witch. Who dey confess, my people? Wetin e be, not be witch. Who dey confess, not be witch. Useless she goat. Azagbanzan. When I say mama, in mama na witch, grandmama na witch, una think say I dey lie. Now, this thing, ho. Now she for come, ho. Now she for come. If una go ho close to that market area there, una take a picture, una go know where she for come. People go direct una go in their house. Una go know where e dey. Useless she goat. When they say I go beat her, why you know they say you go beat me? They make me come find you. Two fighting away, but I never wear hair. But I make sure say I go beat you. I go hear you live, you go. You don't know that word and you don't know the meaning. If I beat you, now you go see enter problem. If you say na lie, tell us where we go for meet. If I beat you, now you go still enter problem. Now me they tell you so, I know the rick. If you say na life, now you or your husband, mo we wage, mo we go find where go meet each other. Yes. If I beat you finish, you see enter problem. Why you not dey both talk to me? Is it not obvious you not dey both talk to me? You look me like how you can talk to anyhow. You can talk to the rest people for all I care. The day when you go talk to me, and then we argue me go. Apai! Apai! I won't come to your city. Will not take me 1 hour, 10 minutes. It will go. If I go any, if a time I want to talk about me, we wa mi, we are mi o eve teneteri. You go see am that e go be like DSTV for your eye. And I don gather my things wey I wan use against you when you wan make me beat you. Yes. I go bring everything out. Wetin wan make me beat you? Shameless she goat. You understand me? You wait for me. They come. Hello? Yeah. They don dey. They no open. Okay. Okay. Okay, that means abi they go break. Their number no dey there. Okay, number no dey there. Complete, complete, abi complete, complete. Oh wow. I be like that one, that complete, yeah. Just try, just wait small. Maybe they, as in, maybe they go this thing, I don't know. You check the back door where we pass that day. Maybe they go for break. What is the time? Maybe they go for break because this almost 4. Yeah. Okay, yeah. Maybe go drop goods. Yeah. If their motor not there. Yeah. Just wait a little bit then. Just wait small then. Just wait a little bit. Thank you, darling. Okay. All right. Okay. Okay. All right. So now, so my beautiful people, complete. Me, I be like you. I no dey rake. Now my sweetheart now call me so I just want quickly pick the call. You understand? I no be like you wey dey craze. Leg now you still dey waka ne kwe me wo pa pa me bu weke. We beg gbe me go oye mosua. U beg no kon de wa no fia wu. No fia wu. You are your elder sister here is a luwa. More time. If I don't beat you. Because if you want the rake, now people wey be say they not dey Germany. Now you dey lie to dey say, "I will go you." No, if you know say you get the evidence, belekwa. Nothing like say, "I no want talk. Mona, wait, I want talk." You don't get any evidence against that woman. You dey craze. You not get any evidence. Me know you. If you get, you don't play am. You not get. All those one are deceive, threaten. You don't get. If they talk your own, if they disgrace you now, you are there. Say, "Ah, nah, nah, nah." You are a liar. You cannot cover up. Me, yeah, is a low, low, low. Thank God it's obvious now that you are the one without your sticky onome, onome no gun ga gbe, ogun kin agbo ejiwa o, ogun kin agbo onome, onome ogun ga gbo e o, ono onome. Ogun na go kill you. Ogun na go kill onome. Ogun na go kill onome. Ogun na go kill onome. Onome ogun na go kill for children. Onome ogun na go kill for children. Except me. I fair come, come fair find you. If I no fair come, come find you. You come come. Come dey use fake account. Come take dey curse me. You want talk again again? Say na today they start see fake account. Wa gbe o. E bo no kia mi wo mo. They then again. That Elala and Okonorwe, they go collect your four children put. Ah, that Elala and Okonorwe, oh, here me wo meneni. Oh, here me wo meneni. Oh, here me wo meneni. Where me mo no here unu we. You no go even see anyone wey no go do for you. Shey you dey do this our mommy now, you say life don finish. Your own ya wulo ju o. They then again. Sharon, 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 na e take dey get us vice for Germany. Sharon, well, I dey dig you dey come outside. Sharon, yes, Sharon Ogi, Ogi Sharon. Na be her name wey she dey bear right now for Germany. Ogi Sharon. Na she dey bear. Na days, whether na dudu they give her, be na 3 months husband. Show your document. They dey na get show us your document. No show am, no show am, dey craze. No show am, no show am, show eh. Not a lie. Not say my body fresh. Dey craze. I don say buy another complete now, no gbẹ. I know they come outside, call the rake. I wan buy this. No, we don't need that fake life for social media. Don't you have me here? You now have the guts and the mind. She dey talk to you now. Pikin wey go say, shey yesterday, when you talk to this woman, she come outside, she give you back. Because she don't want to carry the one to talk, the one wey you want tell her, you no worry. The one wey you want tell her, you no worry. He don already give you your own. Yeah, thank you. Thank you. Go and back the door. Thank you. He don already give you your own. He no want wait, say, I no want talk. Talk am, you no get anything we want tell am. You no get fake account people. You see una life now. Na Tina, I go tell they call her Tina. No, Tina, na e good for you. Shebi the time when this woman dey curse him mother-in-law when they bring her paper, you dey sell swear when they dey swear for them, no be that one, no be man wey. Because when una come social media, una wan phone say na una good. Una wan phone say na una good. E no do una body. See am now, hook up when you start now, e don dey cry. Because wetin make her dey cry now say this woman open website. Because she want make e be say everything na im first dey do am. She no get document, she no get Mastercard. She don't have document, she don't have Mastercard. So that's the reason why she no fit open website. Because website, she no get. She no get document, she no get Mastercard. Yes, na im make her no fit open website. Because if you don open this website, make e talk say na me fit open website for social media. For that one, I praise you. You understand? Because I no go fit dey operate am, my man no too get time like that. Me for don open website. Maybe ending last year, now I go for open website with my Mastercard. Yes, last year I create website. It's because I no go fit dey operate am the way I want am. My man no go fit dey get time all the time because you need to add all your channel, everything to it. And if you want enter live video, it will take you some stress. So I don ask about am, my man be don tell, but I no go fit dey operate and go hard. Na im make me just suffer rest. Other one, I mean, for fair open that website before you because we are dumb, we don't know anything. I for don open website since last year. I still talk am for one of my video, and I said the thing say they get some website, they no get. Now me never want open because I no fit dey operate am the way I want am. Na im make am. You no get document, no get Mastercard because definitely you will be paying them every month with your Mastercard. They no need Sparkasse card as this thing card. Make I tell you your life history, idiot. And in my phone say you know something, we don't know anything. Face her now, she is woman like you. When you dey talk say you no remember, you no dey there. When she dey play that record on that day, because you want to claim victim here, and that victim na im go kill you. The day na witch, and the day na witch, na that victim go kill you. You cannot hide though. There is no place for you to hide. When she dey play that record, my people, ask me this so, I be your friend. Okay, maybe quarrel come dey between me and my mother-in-law. Then you can't go record me when I don't know. As you dey play and when I hear, I go say, I go call you on that live video. Please, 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 don't play my record. You get one day when I call this boy, Cosmos, when he add my name, join people wey no suppose add my name. He start and I call and say, please, I beg you, the number, gonna let me see my name for there again. He respect himself and he respect me, respect himself. So you could have called on that live video, say, hey there, madam, oh, no dey play this record. I no send you. Why you call the record us dey play? And you talk am. You think you are a tortoise. Uwe we gwe we, here gwe no here gwe. See your mama na ashewo, three children, three papa. Your mama is running mad. Ashewo mama, they follow, they go babalawo. They bring yeah, yeah, yeah thing for you. To say we help you. It's not going to help you to anywhere. Why he need from last year till this year, all of una when they pull her for my mouth. All of una when come find me, una no found her. Waga ya wo man he. Oh yes, I can't. Oh, no, when we go scot free. Even though me I no fight, even self women man gbina. Ma me ya gbina me. Iya mo so kon koni mi, iya mo so kon koni no so to. Oh yes, I can't, but iya ro. But we got women, una will go scot free too. Why he ni swing last year stroke this year. Ga gbun wa ni ya. See una life now, no, they get am back to back. You can't eat the cake and have it. Na be una also. So now, you dey say, you no want talk. You go talk, oh. Because you don't have anything to say about that lady. Because as me dey, so me and you na friend. You want to disgrace me, want to lie for my head. Me get your own to see talk. I go dey say I no want talk. You are a liar. You don't have. You no get. So my people, when I not believe, I'm gonna shame her to the core. When me give me have a log who was there. I will shame you to the core. You are a liar. You cannot, I don't want to talk. I don't want to talk. Oh, go ta. Onome, ogun ga gbo shi via o. You are o. Onome, last lady, boy, boy, elder sister. Boy, boy, elder sister. This message is for boy, boy, and his sister and the dede na girl. This message is for you people. Now God I go punish you now. See una life now. Now they cry for hook up. You dey cry yesterday. I be day before yesterday. Now day before yesterday. You dey cry. Now hook up you dey cry put. Rita, go on with your hook up. As me dey so. No be hook up money I take dey shop. No be I take back. No be I take furniture. No be we take furniture this house. So if you like me, all of una pack enter hook up. You no dey pay me for body. Because I know say no be the hook up I fit take dey live. I know say no be the hook up I fit take dey do everything. So because na the hook up behind me, una for make una wan die. So when I dey tell una that, I say they fight because of hook up. Shebi una think say na lie. Shebi e don dey reach una body. You think now when you be want dey support and that, shebi e don reach your body now. Now because you don start hook up, e go use it direct for you. She must definitely come for you. When e be say people dey call you for hook up, when e be say you start hook up, you dey get people. She must find way or the other to use it direct for you. She is full of that. Go face Mama Gladys now. Make she disgrace you. All the good wey that woman do for you, now e go kill you. Yes, now e go kill you. When they block your channel, now e help you do everything. People see am. You go dey your platform, no go even call you, no go even say, "Mona go, Mona go subscribe." She say people no get eye. Now she dey call your name, you call the first thing and wish you be the fly. Fly come where I dey. We ga say ga be we say when e make am gbu well. If you know say they born you, when not they say, "Hey, I go beat her." Come say you go beat Vera. What? My people, this one not the obvious say she know the body talk to me. Talk say you go beat Vera. You say Vera. As you say you be Odunga, I go beat you. I go beat you, beat you as they do that your hand. Nya, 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 nya. Imana buno wo boni call me bomb bastard. If I no beat you, eh? If I no beat you, I break down your hand. You go know say no be me. We ga be we say na Jamie me and you dey. Now make you know the bold dey talk to Vera. Now Jamie me and you dey. Where you dey here not far. Now the same Westphalen, na me and you dey. Yes, the same Westphalen, na me and you dey. Uga when he ha your city here, I know. It will go. I can't beat you. Then everybody is obvious for everybody now. Say people when they country, same country with you, not the both talk to them. AKA, EG, Vera. Oha go we gbe me gun. E direct, oha go go. Oh, he gbe na mona use direct. I mean, go. Nobody me want use direct for social media. They never born that person. I cannot use it direct for you. When you are human like me, woman like me, I can't use it direct for you. I dey craze. I go call your name. I when it take gbu. If you see me for road, wage me. Igbu obaka beat you like baby. When you know they say Vera, I go beat you. Vera, I go deal with you. Vera, I go do this. You no go bold. You no go bold. Say Vera, I go beat you. You know say me ready to deal with you mercilessly. So now, so my beautiful people, I go end this video here. So this message is for a dede na girl and her husband and her sister. Now this message go to. So please, if your first time, don't fail to subscribe to Pursue the Enter House TV. Please, this video is going to Pursue the Enter House TV. Oh no, man, you don't enter one chance vehicle. You wear almost to wuloju. The one no be any bold. The one bought for bobo. The one bought for black. Bastard belle when you carry come. Oh, who's wow? Oh, wow, no man. You don't enter one chance vehicle. See your life, no matter you poverty one kill you. All right, guys, I'm about to go now. Thank you very much. Subscribe to Pursue the Enter House TV. Then you will know more updates. When are they prepare our kitchen? When are they prepare to follow me for our cooking? Okay. All right, my baby is crying. All right, bye, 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 bye.